Musik Jetzt lesen wir eine Geschichte von einem kleinen Hasen, den ihr alle bestimmt schon ganz gut kennt. Der hat nämlich nichts als Unfug im Kopf und egal was er anfasst, alles geht schief. Wisst ihr schon, wer es ist? Richtig ist es, stopst der kleine Osterhase. Los geht's! Stupst der kleine Osterhase, fällt andauernd auf die Nase, ganz egal wohin er lief, immer geht ihm etwas schief. Neulich legte er die Eier in den Schuh von Fräulein Meier. Früh am Morgen stand sie auf, da nahm das Schicksal seinen Lauf. Sie stieg in die Schuhe hinein, schrie noch einmal kurz, Oh nein! Als sie dann das Rührei sah, wusste sie schon, wer das war. Stups der kleine Osterhase fällt andauernd auf die Nase, ganz egal wohin er lief, immer geht ihm etwas schief. In der Osterhasenschule wippte er auf seinem Stuhle mit dem Pinsel in der Hand, weil er das so lustig fand. Plötzlich ging die Sache schief, als er nur noch Hilfe rief, fiel der bunte Farbentopf ganz genau auf seinen Kopf. Stups der kleine Osterhase fällt andauernd auf die Nase, ganz egal wohin er lief, immer geht ihm etwas schief. Bei der Hennetante Bertha traf das Schicksal ihn noch härter, denn sie war ganz aufgeregt, weil sie gerade ein Ei gelegt. Stups der viele Eier braucht, schlüpfte unter ihren Bauch. Bertha, um ihn zu behüten, fing gleich an, ihn auszubrüten. Stups der kleine Osterhase fällt andauernd auf die Nase, ganz egal wohin er lief, immer ging ihm etwas schief. Papst der Osterhasenvater hat genug von dem Theater und er sagt mit ernstem Ton, hör mal zu, mein lieber Sohn. Deine kleinen Abenteuer sind mir nicht mehr ganz geheuer. Stups der sagt, das weiß ich schon, wie der Vater, so der Sohn. Stups der kleine Osterhase fällt andauernd auf die Nase, ganz egal wohin er lief, immer ging ihm etwas schief. sconsumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumumum